Da·o anga ia chingni gari dongipa parkingoni ong·katangengjok. Da·o iano ong·katengemna ramarangko na·songna mesokgen chingni re·angpilmitingrangko. Videoko chakchike niangbo. Aro angni channel-ona saoba gitalgipa mande re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e dakchake donangbo. Na·simang videoko joljol niangbo. Iano chinga gari number chingni da·si see donanggipa ticket-ko mesokemna re·angenok. Gari number nirikakonba. Eya, gari jam ong·na jokding. Wangalaona re·bagiparangba. Ia videokode anga salgipani upload ka·gen, maina video agre bakrogen. Wangalako ka·gipaming aro ia angni rama re·angpitingrangko ka·gipamingde video bakrogen, anga video ge·gri dake upload ka·gen. Wangalako ka·gipakode anga direct-en upload ka·gen, an·tamo nokchi sokgen. Indiba anga ia videokode salgipinosan upload ka·atgen. Na·simang ramarangkoba niangbo aro chingni re·angpitingrangkoba niangbo. Gari jam ong·na aljok. Ta·rakile re·nanan somoi dongkuja. Bigirang dongdatanangko nibo. sokbajok, ia songchiengjok. Inoni. Song dike damo.